Horas tamanginang, pajupang hitamu di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami na mungkin boi pamorahok kita mangurupi hita di pangradiota di jamita nanang si patol hasota di parmingguon songoninang di pertangyangan si ganuk minggu. Di tikion naing fatol hason nami tu hita di videoon pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita taringot tu jamita di pertangyangan imana gabe epistel di hita tu hari Minggu Palmarum tanggal 20 Maret 2026 imana tersurat di pasal mentolu pulusada ayat 8 sahat rodi ayat 10 turpukta jamita di pertangyangan sian pasal mentolu pulusada ayat 8 sahat rodi ayat 10 Amanginang duktakas hujahami turpuhon onma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na berjulu masuk mahita tu minggu Palmarum mare-mare minggu parpudi laho manomunomu tu Jumat Agung parningotan di hari hamamatin itu Tuhan Yesus Kristus dohot tu minggu Paskah manang haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Fokus mai minggu Palmarumon tu partinaunan ni Tuhata Yesus Kristus masa-masa penderitaan, masa-masa pasion jalan di Palmarum namar lapatan mare-mare di togihon hita marlas niroha nakpe manaringoti parukilon. Nakpe manaringoti akasitaonon ni Tuhan Yesus Kristus lai adong do disi nas nirohanta alani holong nirohani debata Tuhan Yesus Kristus na olo manaon parsorion manang parukilon manang akahamauloni alani hita Yesus Kristus narade merdalan manopot hamatiani mulai sian nabongo ibana tu Jerusalem saha rodina manopot hau silangi sada parukilon sada nabernit di tahun ibana alai gabelas ni rohadui di saluhut na porsea di ibana. Jadi minggu Palmarum jamitata sian pasal mentulu pulusa dan nakin tutu na persyulu di pikirata buado menghubungkan manang padumuhon turpuhon tugoar ni minggu ta Palmarum syala masa-masa pasion marningot tita di masa sengsara partinaonan ni Tuhata Yesus Kristus. Mulu taida jala tajaha tapa husur-husur memang matsai cocok do turpuhon laho marningot aka parukilon dohot si taonon nanti naon ni Tuhata Yesus Kristus turpuhon manogu-nogu hita lam jonok manang lam makilala di partinaonan ni Tuhata Yesus Kristus. Jadi imanakin na persyulu bagaimana menghubungkan nats ini kepada nama Minggu Palmarum dan masa penderitaan Tuhan Yesus Kristus. Persyulu taidamak dua penderitaan, dua parukilon mediadopi ni si Daud jalanan niadopi ni Tuhan Yesus Kristus. Jadi dua perjalanan yang berbeda arah tapi saling melengkapi. Bahasa udok kami berbeda arah. Mulut parohahon di pasal mentulu pulusada ayat 8 10 turpuk tahun. Taidama si Daud naing haruar sian parukilon dohot hamaulon dohot akka fitnah dohot akka godang na tinaon ni mana na borhat ibana manopot debata dalam artian dipasahat sudi tu debata Dia ingin keluar dari penderitaan itu
dengan mencari rasa aman, nyaman, perlindungan di bawah naungan Tuhan. Alai di parukilon Tuhan Yesus Kristus di Passion, Tuhan keluar dari rasa nyaman, yaitu Tuhan kita Yesus Kristus. Haruar do ibana, dilakahon do lakana sian hadebataon, sian hasonangan hadameon di hadebataon, laho manopot parukiloni. Jala laho makamonakon parukiloni. Jadi dua arah na berbeda. Sada na yang haruar sian parukilon so jalamian di bagasan inganan na sonang rabdo de bata ala dirajumi perpasalmen holan de batado pangalualuan na holan de batado natuk mangon dihon ibana alai napaduahon nakin sian hasonangan, sian perlindungan, sian rasa nyaman, haruar laho manopot parukilon, manopot penderitaan, asa malua torob colma. Jadi di dia mah titik temuna ima sama-sama dalam ketaatan penuh. Baik langkah Daud menuju kenyamanan dalam perlindungan Tuhan, juga langkah Tuhan kita Yesus Kristus dari kenyamanan menuju penderitaan untuk memenangkan penderitaan, sama-sama bertemu dalam titik ketaatan, kepasrahan, pasahaton diri tu debata. Disimak titik temu nanakin ayat tahun tu Passion manang penderitaan parukilon itu hatta Yesus Kristus. Jadi dia menacai cocok doi mana. Nakpe si Daud i boto ibana holan di debatado dapo imana pangundian rasa nyaman naing haruar imana sian godang parukiloni arsak dihianati, difitnah, naing dia ingin berteduh dalam rasa nyaman di bawah perlindungan Tuhan, tetapi Tuhan Yesus Kristus dia melangkah dari rasa nyaman yang seharusnya bisa, tetapi dia melangkah mengambil penderitaan. Kenapa saya katakan seharusnya bisa? Karena seharusnya kalau Tuhan tidak mau mengambil penderitaan itu, dia berkuasa atas itu karena dia Tuhan sendiri, tetapi dia mengambil penderitaan itu. Itu adalah sukacita kita. Lasni rohata di Palmarumon dibuat Ivanado parukiloni. Jala di titik temu na taida di son Tuhan melindungi, menyelamatkan dari penderitaan Daud. Tetapi di sisi lain dalam Passion Tuhan ikut menderita dalam Yesus Kristus. Jadi pardung di dua arah nakinani sada titik temuna ima habengeton kepasrahan pasahaton diri tu debata didok dison di ayat 15 ngalai anggoau tuhodo au marhaposan ali Jehovah nikudo hodo debatak. Jadi dalam dua peristiwa ini, satu titik temu adalah ketaatan. Gimana percul? Napaduahon kita tidak dapat memilih hal apa yang akan kita hadapi di masa sekarang dan di masa depan. Yang dapat kita pilih adalah cara menghadapi segala sesuatu yang terjadi dalam hidup kita. Kita tidak berkuasa, punya batasan untuk mengatur apa yang terjadi, apa yang harus kita alami. Kita tidak bisa mengatakan walau kecenderungan kita ingin selalu merasakan kedamaian, ingin selalu terbebas dari berbagai pergumulan, fitnah, kejahatan, ketidaktaatan, penindasan. Walau kita ingin bebas dari situ, tapi dalam kenyataannya itu terjadi. Dan itu kita alami. Kita tidak bisa melepaskan diri
dari kesemuanya itu dengan mengatakan hidup selalu baik-baik saja. Tidak. Penderitaan akan datang. Tetapi kita dapat memilih cara menghadapi penderitaan itu. Seperti apa yang dilakukan Daud? Ia memilih dengan berlindung di bawah naungan Tuhan. Kita tahu kalau kita memilih menghadapinya bersama dengan Tuhan, kita akan memenangkan penderitaan itu. Juga kita ambil sisi lain, Tuhan Yesus Kristus yang meninggalkan kenyamanan dan mengambil penderitaan itu demi keselamatan umat manusia, demi mengganti posisi kita. Maka kita melihat bahwa dengan hal itu kita melihat Tuhan turut menderita. Ini adalah suatu sukacita besar. Las niroha nama belga di hita. Paingototta me turuas ni huriatta dinasa paru kilon nania dopan dinasida. Dang tarhaison paru kilon dohot hamauloni. Anlai disido debata rap dohot akana porsea mengadopi akka salhut hamaulon dingolu.